nouveau monde. J'ai du prix devant Dieu, c'est lui qui me suffit et qui m'envoie toujours soutien de son esprit. Sa joie va déferler sur son humanité. Un Français a compris d'où vient la royauté. Dans un mouvement d'amour, le ciel expérimente dans le plus grand secret sa bombe toute puissante. Et elle va exploser sur ceux qui ont trahi, prêtres ou infidèles, la tradition bénie. L'Église sera nouvelle jusqu'à la fin des temps. Réveillons l'allégresse par l'amour triomphant. Il a fallu Jésus et son Eucharistie pour maintenir le monde dans un souffle de vie. Dans une grande paix par lui régénérée, l'Esprit Saint va descendre et le Père recréer. Le Christ ne sera pas ressuscité pour rien. Voici enfin le nouveau monde qui vient. Amen. Il est plus qu'un ami, il est bien plus qu'un maître. Il est mon seul secours et mon dernier recours. Il est maître du temps, c'est lui qui m'a vu naître. Il est ma référence, mon véritable amour. Sa plus grande tristesse est de ne pas être aimé par tous ces gens qu'il voit comme il aurait dû l'être. Et je suis convaincu qu'il veut être adoré, lui qui change nos vies pour mieux nous faire renaître. Il est le Fils de l'homme, il est le Fils de Dieu, c'est lui qui nous pardonne, il est celui qui est. J'ai pour son Père encore l'amour
démesuré qu'un homme peut avoir pour ce père de bonté qui m'enseigne pour ses fils que l'amour charité et qui ne veut pour eux que la félicité. Tout auprès des enfants, il est le bien-aimé, celui qui les défend, celui qui les attire, et ils le considèrent comme leur grand frère aîné, celui qu'ils veulent avoir pour pouvoir tout lui dire. Il est le Fils de l'homme, il est le Fils de Dieu, c'est lui qui nous pardonne, il est celui qui est. Il est ressuscité le troisième jour de gloire, il est notre berger, le seul que l'on peut croire, le maître des nations, le prince de la paix, le seul vrai roi des rois qui répare nos mémoires. Un pêcheur de pêcheurs, sans ligne et sans filet, l'ami des indigents, de tous les pauvres gens, qui jamais ne trahit ni ne laisse tomber, celui qui vous devine, celui qui vous attend. Il est le Fils de l'homme, il est le Fils de Dieu, c'est lui qui nous pardonne, il est celui qui est. Il est le Fils de l'homme, il est le Fils de Dieu, c'est lui qui nous pardonne, il est celui qui est. Celui qui pleure pour vous et celui qui pardonne, qui vous écoute toujours avant de vous parler, qui trouve les solutions et jamais n'abandonne ceux qu'il prend pour amis quand il vient les chercher. Le maître de justice, le confident aimé, l'ami au regard droit, ce qui ne vous déçoit pas, et n'attend qu'une seule chose dans son grand paradis, vous accueillir enfin et vous ouvrir ses bras. Il est le Fils de l'homme, il est le Fils de Dieu, celui qui vous pardonne, il est celui qui est. Il faudra bien un jour que vous nous reveniez dans cette gloire solennelle que l'on vous a donnée. Moi qui vous vois partout occupé à pleurer, dans ce monde perdu, dans ce monde déchiré, ce monde qui vous attend, ce monde de roitelets qui veulent tout gouverner et vont vers leur naufrage. J'implore notre Dieu avec mon chapelet qu'il envoie vite son Fils pour
pour venir nous sauver. Car c'est le Fils de l'homme, car c'est le Fils de Dieu, c'est lui qui nous pardonne. Il est celui qui est. J'ai visité l'Europe, la Russie, l'Amérique. J'ai fait les Caraïbes, le Cap Nord et l'Afrique. Si je suis né en France par heureuse providence, je sais bien aujourd'hui que c'est une grande chance. On me dit bien souvent que Dieu n'existe pas. Devant toutes ces églises, moi je ne comprends pas. Je dois bien reconnaître que la nuit et le jour, il existe partout un bon père d'amour. J'ai été baptisé, catholique confirmé. J'entends des gens me dire tout ça c'est du passé. Je crois en ce Jésus, Fils de l'homme, Fils de Dieu. On me dit que j'ai tort, je n'en crois pas mes yeux. N'en déplaise aux maçons, la France est catholique. Ses églises sont nombreuses, son histoire héroïque. On veut nous faire penser que Dieu n'existe plus. Car aujourd'hui en France, on ne le prie même plus. Voici venu le temps du réveil de la France. Voici venu le temps du réveil des Français. Je prends l'hostie glorieuse à genoux et en bouche. Je sens bien dans l'église que tout ça paraît louche. Exigeant comme je suis, j'exige des hosties blanches. Pour les prêtres qui célèbrent la messe du dimanche. Lorsque je prie Marie, ma mère immaculée, on me l'a dit absente depuis bien des années. Je me demande pourquoi dans tous ces sanctuaires s'agenouillent encore tous mes sœurs et mes frères. Quand je mets pour lui plaire mon habit de prière, on me prend pour Mammon ou bien pour Lucifer. On dit c'est une secte dont je serai le gourou. Moi qui n'ai plus d'amis, moi qui n'ai plus de sous. On oublie Saint-Rémy et Clovis, roi des Francs. Saint-Louis, Sainte Jeanne d'Arc au profit de Satan. On oublie Sainte Thérèse, on oublie Marthe Robin, laissant place aux démons, faisant place aux malins. Voici venu le temps du réveil de la France. Voici venu le temps du réveil des Français. Fomenté par tous ceux qui voulaient sans façon imposer pour le monde leur fausse religion. C'est cette révolution qui tourne toujours en rond, qui depuis 200 ans n'a rien amené de bon. Il y a un temps pour tout, maintenant ça suffit. Tous nos faux présidents doivent rendre leurs habits. L'Eucharistie vivante, c'est le pain et le vin.
La République est morte, vive le roi divin. Le bon peuple français, celui silencieux, va rejeter dehors tous ces grands prétentieux qui prétendent gouverner sans même l'aval de Dieu. Et on fait de la France un pays malheureux. Rendez-moi ma patrie, rendez-moi mes amis. C'est aux derniers chrétiens que je m'adresse ici. Ma terre est trop chrétienne pour être dévastée par ceux qui veulent toujours venir pour l'infiltrer. Voici venu le temps du réveil de la France. Voici venu le temps du réveil des Français. Ma terre devenue païenne s'est trop faite envahir par tous ceux qui voudraient venir nous la détruire. Devant l'événement, j'ai repris ma guitare. De chanteur engagé, il n'est jamais trop tard. C'est le temps maintenant du grand chambardement. C'est le temps maintenant du second avènement. Ces derniers temps qui courent n'augurent rien de bon. La colère du Père a trouvé sa raison. Voici venu le temps du réveil de la France. Voici venu le temps du réveil des Français. Voici venu le temps du réveil de la France. Voici venu le temps du réveil des Français. C'était un de ces matins bleus que l'on découvre encore en France, dans le ciel de Provence. J'étais sur un chemin de pierre, je promenais un labrador, je marchais en silence, quand tout à coup au-dessus de moi, entre les deux pins parasols, apparut un nuage. Et dans sa blancheur éclatante, je reconnus la Vierge Mère, un peu comme une belle image. De sa main gauche elle saluait, je pouvais voir dans sa main droite un joli crucifix. Elle était blanche immaculée, et dans toute sa majesté, je reconnus Marie. Sur sa tête était posée, honorée par 12 étoiles, signe de royauté. Une couronne d'or reliée par un fin treillis de lumière, sur 5 fleurs de lys argentées. C'était Marie, reine de France. C'était Marie qui s'annonçait. C'était Marie, reine de France. C'était Marie qui revenait. Je rassemblais toutes mes idées sur cet étrange paradis que Père nous construisait. Je pouvais maintenant deviner, après plus de 8000 années, qu'il se réalisait. Il n'y avait pas un souffle de vent,
Quand ma reine se déplaçait, elle s'avançait vers moi. Je n'avais que cette impression qui me traverse bien souvent, qu'elle devait rechercher un roi. Elle semblait bien m'attendre au ciel, dans une effervescente joie. Au milieu de ces anges, je les voyais danser dans l'air, entourés par tous les archanges qui chantaient leurs louanges. Et je pensais au mois de mai, à ce printemps d'éternité, plus beau que tous les autres, où notre Dieu nous invitait, comme les apôtres des premiers temps, à être ses nouveaux apôtres. C'était Marie, reine de France. C'était Marie qui s'annonçait. C'était Marie, reine de France. C'était Marie qui revenait. C'était un de ces matins bleus, au milieu des fleurs du printemps, dans le ciel de Provence. Un de ces jours des plus glorieux, où je me surprends à rêver de voir Marie, reine de France. C'était Marie, reine de France. C'était Marie qui s'annonçait. C'était Marie, reine de France. C'était Marie qui revenait. J'ai vu sous le ciel bleu des merveilles du monde, mais n'avais jamais vu la merveille de Dieu. Elle était devant moi comme la plus belle du monde, et le plus beau joyau juste devant mes yeux. Les rayons du soleil à côté semblaient tristes, traversant l'univers d'une manière tranquille. Ces couleurs n'étaient pas inscrites sur nos listes, elles semblaient m'éblouir sans blesser mes pupilles. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Régnant sur l'univers de son air enchanté, sur la terre et au ciel, on l'aime à en pleurer. Toujours sans maquillage ni paillettes argentées, son charme fait le reste, rien n'est à ajouter. Sa beauté incroyable de mère immaculée apporte l'aide à tous si elle est désirée. Maman infatigable, toujours attentionnée, elle donne son affection à ceux qui viennent la prier. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Il n'y a qu'un homme heureux qui fut élu par Dieu pour être son époux et l'aimer de son mieux, pour bien la protéger et élever son fils qui était sans péché et n'avait aucun vice. Cadeau de l'Esprit Saint pour toute l'humanité, Marie lui a dit oui en toute humilité. On le cherche toujours, mais peu de gens le trouvent. Ceux qui l'ont rencontré voient leur bonheur qui s'ouvre. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel?
Pour son oui à l'appel, un immense respect s'impose à tous les hommes de bonne volonté. Refuge des pécheurs et reine délicate, elle est médiatrice pour être notre avocate. Qui peut mieux nous comprendre, qui peut mieux nous aimer que cette reine d'amour qui vient pour nous sauver? Cadeau inaccessible de majesté divine, et qui passe son temps à lire entre les lignes. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Reine depuis des siècles des anges et des hommes, reine d'amour choyée par notre Père des cieux, car chacun est choisi par ce Dieu de l'amour pour la servir au mieux et l'aimer chaque jour. Sous sa couronne d'or ornée de 12 étoiles passe un souffle léger qui fait flotter son voile. Sous son manteau de gloire au sein glisse argenté, sans aucune nostalgie, elle m'invite à chanter. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Comme unique bijou, elle n'a qu'un chapelet, au grain blanc de cristal par des fils d'or reliés, qui tombe sur sa robe toujours immaculée. Cette fée inaccessible écoute nos vœux secrets. Inondée de talent, de grâce et de lumière, cette femme introuvable sur notre bonne terre, beauté si incroyable à la blancheur céleste, attend son trône d'or avec le petit reste. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? D'une légèreté qu'on dit indissociable, de sa féminité elle est inconsolable, de n'être pas aimée pour son humilité, sa grande compassion, sa gentillesse innée. Elle n'a jamais cherché à construire sa carrière, dans son style parfait elle apporte sa lumière, que la blancheur des cimes de nos matins d'hiver ne pourrait pas atteindre sans grâce particulière. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Aucune banque au monde ne pourra amasser la richesse de ses dons, ni ses trésors secrets, que toutes les femmes du monde admirent et envient. Moi le petit chanteur, j'admire toujours sa vie. Lorsqu'elle me regarde, je tombe inanimé. Dans son pays d'amour, elle m'a invité. Et au premier instant, je n'ai pu dire que oui. C'est la seule dame au monde à laquelle j'obéis. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Et la douceur innée de sa grâce parfaite, son regard si profond quand elle tourne la tête, sa classe inimitable de reine de la cour, m'a fait tomber de suite dans son piège d'amour. La splendeur bien royale de sa belle élégance me l'a fait entrevoir comme future reine de France. Elle ne peut nous tromper, ni même nous décevoir, puisqu'elle est pour le monde le tout dernier espoir. Ô ma reine des reines, merveille des merveilleux,
quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Le jour est arrivé, car elle revient régner sur sa terre de France, sur sa terre bien-aimée, pour être le phare du monde et de la chrétienté, en toute dignité, en toute simplicité. Tous attendent le signe de l'ouverture du bal, pour voir danser la reine qui a chassé le mal, et dîner à sa table près de la Trinité. Personne n'a cet honneur sans l'avoir mérité. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Reine de l'univers, des anges et de l'amour, du paradis choisi par l'auteur de nos jours, les hommes viennent pour l'aimer chaque instant, chaque jour, et puis pour la servir vivant de son amour. Comme la dernière touche d'un peintre sur sa toile, elle me semble briller comme la première étoile que le soleil éclaire pendant les nuits d'été, diamant enchâssé sur son écrin doré. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Quand on la voit un jour, on ne peut l'oublier, et c'est au bout du monde qu'elle m'a retrouvé. La merveille des merveilles, cette beauté des beautés, oh la reine des reines est venue m'appeler. Moi qui ne suis qu'un passant, un poète oublié, musicien inconnu, mais chanteur engagé, je ne pouvais qu'admirer sa splendide beauté. Il y a entre elle et moi comme un accord parfait. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Toujours de bons conseils, le Père nous l'a donné. Elle est mère de Dieu et sa fille bien-aimée, épouse du Saint-Esprit, son beau nom est Marie, et je voulais pour vous la chanter aujourd'hui. La France soudain se réveille et tous les Français s'émerveillent. Voici le grand retour du roi qui remet en place la foi. Depuis le temps qu'on attendait ce réveil du cœur des Français, notre père l'a rappelé, voici son fils qui vient régner. La royauté revient sereine, vive le roi, vive la reine, soyez joyeux pour cette fois, vive la reine, vive le roi. Les corps d'État se mobilisent pour la fille aînée de l'église. On chantera le roi des rois, de Dunkerque jusqu'à Bastia. La République est aux abois, car la couronne reprend ses droits. Ça fait longtemps que l'on rêvait d'une vraie patrie pour les Français. La royauté revient sereine, vive le roi, vive la reine. Soyez joyeux pour cette fois, vive la reine, vive le roi. Le cœur de Dieu se réjouit depuis 8000 ans aujourd'hui, car voici Jésus couronné qui va pouvoir enfin régner. La France a retrouvé sa voix, la France a retrouvé sa foi, la France a retrouvé sa joie, sur son trône s'assied un roi. La royauté revient sereine, vive le roi, vive la reine, soyez joyeux pour cette fois, vive la reine, vive le roi. On ne pourra plus rien changer, ceci pour toute l'éternité. Voici la guerre enfin gagnée, car Lucifer est détrôné. Et
et les bandits sont balayés. Le roi vient pour tout restaurer. La France a retrouvé son charme avec la plus noble des dames. La royauté revient sereine, vive le roi, vive la reine. Soyez joyeux pour cette fois, vive la reine, vive le roi. Marie revient régner en France, c'est le retour de l'élégance pour accomplir notre espérance. Voici la nouvelle reine de France. Jésus revient en roi des rois, il y a le décret qui fait loi, par une alliance éternelle avec une famille nouvelle. La royauté revient sereine, vive le roi, vive la reine, soyez joyeuses pour cette fois, vive la reine, vive le roi. Avec une nouvelle politique qui rayera les lois iniques, parée de sa nouvelle droiture, notre arche augmente sa voilure. Voici enfin l'armée de gloire, ce n'est pas difficile à croire, un peuple retrouve son honneur et vibre avec le Sacré-Cœur. Et de Clovis à Louis XVI, l'esprit vient souffler sur les braises. Voici la France qui se relève, et Dieu peut accomplir son rêve. La royauté revient sereine, vive le roi, vive la reine, soyez joyeux pour cette fois, vive la reine, vive le roi. La royauté revient sereine, vive le roi, vive la reine, soyez joyeux pour cette fois, vive la reine, vive le roi. Jésus pour tous les hommes, face aux anges de son royaume, regardait Marie dans les yeux, apportant une couronne pleine d'or et d'émeraude à notre belle maman des cieux. Et Marie, reine des hommes, épousa dans son royaume le plus bel ange des cieux. Elle devint reine des anges devant une foule d'hommes, sous des chants toujours plus merveilleux. Marie, Marie, douce Marie, Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité. Marie, Marie, douce Marie, Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité. Et le Père dans les cieux, descendu du paradis, à la tête de tout l'univers, a placé Reine Marie au centre de la Trinité, par la force de l'humilité. Et parce qu'il faut rendre l'honneur à ceux à qui il est dû, c'est au nom de tous ses mérites que Marie a bien voulu accepter cette couronne proposée par son doux Jésus. Marie, Marie, douce Marie, Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité. Marie, Marie, douce Marie, Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité.